Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja cómbar. Añçáittor lóti yá keén goijjíla de, tuáñra de guruf íba goilló de na. Guruf zibá Rezauddin tará hoór, Elandar Kualar, óto guruf íba duñrer de na. Añçáittorot mazé Tuáinga haça fil kuri kuri goijjíl de, guruf íba mazé na duñrer de tará. Ar uggúa guruf ódde tará honó goillé de honíkka nái. Toi ki goijjíl de? Héndilla noó. Buijjó né babbá ókkol? Zedún Arkánor mazé, Arkánor Ruáingga Musolman asé, han bóri fúno. Allaye mossús fura nogoré de honó manúic nái. Allaye zaiya ziye mossúsolla duñre, mossús yían fura nogoré de honó Allar bondaré háli no raké. Mossús fura goré. Itará de hé mossúsor manúic noó. Itará hé mossúsor manúic noó. Hétolla duniyair mazé eçé elómdar kualaiyére aññí elómdar de hén hoóile faribóu de yían noó. Ítarar moksús yían noó. Moksús e ziyán Abu Ahmod Zununi ziyán goijjé yían óilde moksús. Híbattú thiañr moksús noó, foicár moksús noó, dec azad goríbar moksús. Noó buzó? Híba e fúda Allattú rahámot maiggé dé, ó Allah, mor moksússan furan goris, en hoi Allattú, híyan, híba híyan magat asé dé. Itará de magoiya noó, itará thiañ magoiya na. Ar noóile hosóm kúda gorí hoóidde, añára ze foicágin maincé hísab dedde, ere hañdi hañdi hísab dedde nohúnor né. 5000, 5000 riyal, 300-400 maincóttu 5000 thiañ óile, hodún hodún thiañ tuillé ela soó na. Riyal thiañ in bazi óile thiañ noó. Óine hañdi hañdi hoódde ebbar noó, hoobba hoó dákka dahádde noó né. Tuáñra ín nohúnor né. Ítara de thiañr moksús. Tuáñra manúic iíne hoódde, andhangor manúic íbaye hoódde iín misá hotá hoór buli buzó néki? Híba hálika de nohór, 400-500 manúic dahádde noó né. Héndilla aró hoto, hoto zone diyé dé asé. Añçáittoror lóti duñredde manúic iín. Añár niyotor mazé Arkanor uottú arekkán Arkan banai faittó, dui tala goríyeré. Hé duún thiañ iíne maincóttu loi loi háiye dé, salaiyé dé. Hétolla ítarar moksús iín ki noóibo? Ítara híinor moksús noó. Abu Ammar Zununire hone diyé dé? Héndilla thiañ hone diyé dé? Noó dé. Íbaye dé sindáiyeré saira nofaiyé dé, híin uddúa amanotor jinis. Tuáñrare buzáiye dé noó ni? Tuáñrar goniyotor maluk ekká thalai zon dé, mui sukót dé honodin firi nosom. Yían misá hotá hoói buli buijjó néki tuáñra? Tuáñra ziín eçé bar kúle gá guwór iíne misá hotá hoói buli buijjó néki? Misá hotá hoilé iín keéngorí duraiyé? Iín keéngorí hottú aiccí iín? Eé? Fottí zonor átor mazé ziín eçé boiccé dé héçe, ek gurúfor mazé zedún boiccé, zedúnor átor mazé iín ossor keéngorí aiccé? Eé? Hétolla buzá foribó, Allaye mossús fura goré dé, Allattú ziyán mage yían mossús fura goré. Hétolla na sair ana foicá, ek ana foicá bekar no féle buliyóre, hétolla híbar átor mazé yían asé dé. Eggúa foicá bekar, honó foicá, ek tikka ekkán bekar zaito no de dibo óilde, e duniyair mazé, añár hoiyator mazé de asé 70 bosór bos óiye, añár hoiyator mazé, e Arkanor foicá luksán no goré de híba óilde manúic ibá. Koumor Ruáingar hórati faiyé, zokáti faiyé thiañ iín lussán no goré dé manúic eggúa baade. Ar dahá no za. Ar dahá no za. Óba noóile kofir duanot hái, kofi óile hái furai felaiyé dé asé. Sañr duanot zai. Óine? Eén de asé thak mari mari háiye dé. E manúic ibáye ó mare kela fata háiyeré noni ibáye thiañ dola goijjé dé bazi ó. E Ruáingar foicá ek ana yó honímikká zaito no de. Híba no ki manu? Híba no ki? Ruáingar foicá, dukkór foicá, ek ana addúa honó mikká zaito no de dé, Ruáingalla sibi dóri raikké dé hók, e manúic ibáye baade mui ar no dehóm. E hétolla híbare Allaye uzar no hábar de. Uzar uddá no hábaibo íbare Allaye. Dec azad óiye, abba honó manúic no táile uddá Allaye íbar moksúd fura goríbo. Kiyá? Híba mujulumor thiañ. E sentar sára maincór thiañ. Thiañre thiañ buli sinné íba. Foicáre foicá sinné. Ek ana yó. Aró íbar bout bekar zaito no de. Tuáñra saisa mane ítara gaa tucáke, tucáke sorain bekar gilé aiccé hottú. Ek ana yó zaito no de. Endilla zodi se, zodi háiballa mor sura di bát háiyeré zodi héndilla gorí raikké hoilé, bana gasór fata háiyeré zodi híba koumor foicáre luksán zaito no de, de híba óilde manúic ibáya. Gasór fata hái, murar fata hái. No buzó? Héngorí. E foicá honó mikká luksán zaito no de de, manúic ibá, noóile endilla zodi, ibáye goijjé de 8 bosóror bútore endilla zodi, iíne goittó. Dui tala, tin tala óito. Tin tala óito de. No buzó? Fottí dulonor fuaye 10 soro faito. Fottí maincé de asé, eçé de asé giya ói zaitoi. Yián de asé market ói zaitoi. Foicár market ói zaitoi yián zaga. E Ruáingga iín 70 bosór foijjonto dila diyat asé diya. No buzó? Diyate asé de. Tobó kessú gorí no fare de kiyá? Amol no de. Te hétolla añí háliya yó hoiyí, tuáñra decólla zodi tuáñra honíkka uçó, tuáñra de asé siyaragan neelai, muk bañdí no, muk bañdí no, bazu uddá kúliyeré, cúndor gorí engorí siyara daháiyeré, duniyairé tuáñra zedún Ruáingga asé, edúnoré dahá foribó. Tui ki bála manúic? Tui hon guccír, hon madarasar muftí sáb, toré saá foribó. Toóu toré de asé decótte kobul goillé, e héndilla maincór decótte thíyaiyé zodi ibáre saáijjo gorá foribó, giya gorá foribó, bála manúic hoó zodi hoó, hon elakar dibi ar, héndilla garanti diyé ó, e tuáñra midiya ókkole ítarar hóbor ainnó. Ítarar hóbor ókkol ainnó, decóttattu kobul gorá foribó. Decóttattu sina foribó manúic ibá. Ibá haró guccí, haró nati, haró futi, ibá hon madarasar muftí sáb, híyan decóttattu muk bañdí ar no aibá. Muk bañdí aile honódin maincé kiyá ite hon decór no, hon decór no sinibó, hon farar no, hon farar no sinibó, héndilla ibáre kobul no goríbo. Ibá kobul no goillé, ibá zodi zaiyóre Arkanor mazé añára zaid goittó zaidde, ba de asé añára de asé dec azad goittó, hén hoiyóre zodi gile ibá kobul gorá no zaibó. Ibá kobul gorá no zaibó, ibáre mara zaibó. Kiyá? Eçé Mog bagir ikká hodún, kene military eçé besa zar, kene Mog bagir eçé besa zar. Ítarattú uzur assá no za. Ibáre mara foribó. Ibá musolman loi ere asé, Mog loi miliyóre musolman maribálla zadde étolla. Siyarare bála gorí dahái, Cúndor gorí tui hon modarasar mufti sáb accíli, hon elakar manúic, detail diya foribó. Detail diyére añí, tui zettó siyára deháiyére, 13 lak ne 14 lak yar mazé refugee asé, inoré deháile, siyára toré maincé kobul goillé, tar baade asé tui tuñí zaiba, tuáñttú manúic zon zin asé hín loi, baade de asé cúndor gorí, tuáñre itarattú yó saáijjo goríbolla ki óibo? Dorkar ói zaiboi. Tar baade de asé, ar midiya wala yó, midiyar mazé tulí faribá de, eçé hottú añárar bái uggúa giyé en hoi. Noóile no tulíba. Noóile no tulíba. Añárar beci aijja 70 bosóror. Ebbar noóre hoilé 78 tuli dóille 70 bosóror. Añárar thiañ ókkol hái hái. Fúna, fúno na. Ar dangor manúic íbaye hoódde misá hotá en thaijjó niki? 5000 thiañ dóre ek góttu diyé de. Riyal thiañ. Héngori diyé, héngori háiye diyé de. Yar age lóti háiye diyé ni sar no de, ín ARSA uçí baade, ARSA lla tulí dil di thiañ hoódde. No buzó, ARSA re din no de, hái felaiyé ítara. Buijjó né? Saiyó. Ek góttu, ek family ye zodi 5000 thiañ diyé en hoilé, cúñço hotá no. Cúñço hotá no. Dui tala, tin tala óito, zodi ín ARSA r átot zaito óile thiañ. Héndilla muk luwaiyére, honó guruf golti no óido, héndilla muk luwaiyére hotá no hoiyó. Siyára dehá foribó. Aiyére, sára duniyar zeçé zeçé Ruáingga asé, héçe héçe dehá foribó. Hon modarasar mufti sáb. Sunne, Bormanne, Dhakainne, muk bañdí aiyére hotá iín ar no hoiyó. Abu Ammar zeén tíaiyére wada diyé, héndilla guarantee ówa foribó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.